dia pessoal. Pessoal es apelo li é pa tudo kauverdianu dentu i fora di país. Pessoal bomberus di Kauverdi é pa nu abrasa-s, é pa nu akarinha-s, é pa nu djuda-s ti undi ki nu pode. Pessoal na kel insendiu li na Ponta Bilhon fogu dja staba alastradu ti dimas. I Ponta Belén, tudu algen sabe ma Ponta Belén ma é un kou di asesu limitadu. El ten un spasu pa dixi, el ten un spasu pa subi, ka ten más. Nton, la bonberu ta ba ta ba txá la txeu difikuldadi na paga kel lumi. Nen 100 tonelada di agu ka ta txegaba bonberu na kel momentu. Bu ta odja algen envês di djuda ta ponta bonberu dedu. Tudu mundu sabe ma ultimus tenpu, ultimus mezi li ma praia sta ku difikuldadi na agu, agu ti di kunsumu. Tudu mundu sabe. Ma kel-la é ka justifikativa no. Bonberu é pa nu abrasa-s, bonberu é pa nu djuda-s. E, ma é ka so na praia, no, é Kauverdi interu. Bonberu ten défisi di rikursus umanu, ten défisi di material, di ekipamentus ki es ta meste pa, pa faze kes konbati di, di inséndiu na grandi dimenson. Purtantu, pesoal, nu abrasa bonberu, nu apoia-s, nu djuda-s, nu da-s moral pamodi aes é un eroi. Es é un eroi nasional. I ten mas un kuza tanbe, sobri kazu di Seba, un perfil falsu txoma-m fla, Yo, ben un Seba ta fala mal di bo. Seba sta fase trabadju, Seba sta da se publisidadi, el ta kria se polémika, dispos pa el bai da publisidadi di se negósiu. Pa kenha ki konxe Ivanildo, sabe ma Ivanildo tirmina désimu sigundu na anu letivu 2006, 2007. Ke ki konxe Ivanildo, sabe ma Ivanildo é formadu na ária A. B, C. Ke ki konxe Ivanildo sabe ma Ivanildo é funsionáriu públiku. Kenha ki konxe Ivanildo sabe ma Ivanildo é jistor di Kaza Juventudi la Kalusiera, pur inkuantu. Ke ki konxe Ivanildo sabe ma Ivanildo tene kaminhu pa frenti na txeu panda. Kenha ki konxe Ivanildo sabe ma Ivanildo ten mil oportunidadi pa frenti. Purtantu, kel ki Seba ta fla, Seba el ta kria se polémika dispos pa el da publisidadi di se negósiu. Nton, kabésa friu na jelu, sima Francisco Carvalho ta fla sénpri.